Rigerio torigatenena amang'ana y'ebiama nigo rituko ria rero omorai omokoro bw'ense ya Kenya gose omorai o kane bw'ense ya Kenya omosike Uhuru Kenyatta nigo araa ababwatani b'ekiama gia Jubilee ase omosangererekano omonene omanyekete buna NDC ime y'omochie o Nairobi ase banyaka bagokwanera amange igoro y'okogenderera gw'ekiama ekio egati y'abarai baria banyaka bagoikerana ase omosangererekano oyio Ng'amo nomowasiri omokoro bw'oborendi bwaime omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i, na amo nabajumbe abange abwo abange babo barenge ababwatani gose barenge abajumbe gose abachumbe abakoro, naboigo abachumbe baria bare abisi goetera ase ekiama ekio gia Jubilee. Kwa sababu kati yetu tuko na CS Matiang'i, mpigeni makofi. Tuko na members of parliament waliokuwako na walioko siku, wa, wakati huu wote nitawasoma pamoja. Tuko na Mheshimiwa Peter Kimari kutoka Mathioya, ndiye huyo. Mheshimiwa Maji kutoka Kajiado North, ndiye huyo. Mheshimiwa Kibe Gitura na pia alikuwa senator, amekuwa ambassador. Kebi Gitura kutoka Murang'a, ndiye yule mzee wa kazi. Mheshimiwa mwingine mzee wa kazi, Mheshimiwa Jenga Mugai, pigieni makofi, ndio huyo. Tuko pia na Richard Tongi kutoka pande ya Kisii. Tuko na Mheshimiwa Arama, yule yuko mpaka wa leo. Mheshimiwa Arama, pigieni makofi, ndio yule. Tuko na Mheshimiwa Senator Janet Ogera, pigieni makofi, ndio huyo, ndio yule pale. Asante sana Mheshimiwa Asanyo kutoka pande ya Kisii, asante sana Mheshimiwa Governor Kimemia. Tuko na Mheshimiwa Vincent Kemosi. Fanya uchaguzi 2022 na katika nomination zetu tulikuwa na dosari. We did not do what needed to have been done by a party of our stature, a party with a 10-year record. Na kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalifanyika, tunasema pole. We are now determined to ensure that we bring changes in the National Elections Board so that these coming elections 2027 are done differently, transparently, fairly, and everybody must be given an opportunity to become what he or she desires. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kwa sababu ni jambo ambalo tuliona, mi nataka kuwauliza, mnakubaliana na sisi ya kwamba ukiangalia katika notice yetu, nikirudi nyuma kidogo, if you look at our notice ambayo tulichapisha kwa gazeti on the 5th of August, kuna mambo ambayo tunatakana kuyakubaliana leo na yako pale nambari 2. Tuko na haja ya kuangalia mambo ambayo yako kwa katiba.